David Crome se lit Casse-pipe de Louis-Ferdinand Céline. Par l'effet d'une coïncidence, je suis tombé chez le Meux, à son escouade, la 1 du 3. Le lieutenant Porta des Oncelles commandait le peloton. Quand il arrivait pour la reprise, c'était presque toujours la fin, les exercices au grand trot. Il se plaçait près des obstacles, le garde-manège à sa botte. Il parlait jamais aux hommes, un petit peu seulement aux sous-offs, quelques mots par-ci, par-là. Il attendait le grand déclenchement, les hécatombes en série. Il regardait foncer les montures, s'emboutir, effondrer le bastringue. Ça le faisait plus du tout tiquer les plus effarants tamponnages, les disloqueries les plus tuantes. Ça le laissait rêveur. Il attendait que tout le monde y passe à la catastrophe, que toute la reprise des glingues en vrac, bourdon, bonhomme, fournime, que tout ça bascule fantastique, crève le paravent des arbustes, s'arrache, rebondisse dans l'espace, s'éparpille au vol plein le terreau, laboure toute la sueur, éclabousse. Pendant 2 ans que j'ai pilé le sang à la 1 du 3, jamais il m'a dit un seul mot, le lieutenant Porta des Oncelles. Il a fallu vraiment la guerre pour qu'il m'adresse la parole et que ça soit et les circonstances, le moment vraiment bien tragique. « Ferdinand !» Je le vois encore désarçonner, le dos contre une borne, tout blême. « Ferdinand, passez-moi donc vos allumettes !» On s'était fait bien arroser par un petit poste d'infanterie au passage. On rentrait de reconnaissance à la queue leu-leu. On était tombé dessus sans le voir. Il avait son compte des Oncelles. Le sang lui découlait à flots de dessous sa cuirasse. J'exécute, je saute à terre, mais il n'a pas le temps de me la prendre, ma boîte d'allumettes. Il s'écroule d'une pièce en avant. Il s'est raplati sur ses bottes. Il n'y avait plus à tergiverser. Ça sifflait de partout. Les frites nous encadraient encore, on a rescaladé nos ours, on s'est droppé à sauve qui peut, on a pu rallier le régiment qu'à la nuit tombante, on n'avait plus de carte ni de boussole, tout était resté sur le lieutenant, on s'est orienté à l'estime, à tâtons, au vent des balles pour ainsi dire. Il devait pas être tellement féroce de nature. Il écrasait pas au motif le lieutenant Porta des Oncelles, j'essaye de me souvenir. C'est bien difficile de se rendre compte après des années de distance lequel qu'était le plus bourrique de toute la gradaille. Vraiment, des 5 escadrons, 6 dresseurs, que ça arrêtait pas de sévir, punir du matin au soir à perte de raison, de baratiner le trèpe fourbu, la lalie des hommes, sous les rafales d'engueulade, du fond des crèches aux écuries, de la cuistance au manège, ça n'arrêtait pas. Je le vois encore des Oncelles sur la bride, près du chandelier, les recrues en chapelet qui trottinaient, la farandole qui commence, le train qui s'emballe, tout le monde en l'air, guignol partout, en long, en large, en travers, que j'ai circulé, moi, Ferdinand Belzébuth, entre les jambes de mon tréteau, à toutes les allures, pas, trop, charge, plus qu'à demi démonté, raccroché sans dessus-dessous, j'ai branlé le cul en compote, breloque dans tous les redans du manège. J'ai pris des châtaignes si affreuses que j'en ai eu le bassin parti, racorni, remboîté en miettes, la tête propulsée dans la fronde, raccroché par les éperons, les genoux retournés dans le derrière, les pieds pleins des yeux, le nez dans le ventre du bétail, et tout à l'envers, on liquide, panique en l'air, en haut, les poutres, les abîmes, les creux du vertige, des bonds plus énormes que les toits, des sursauts à revomir le ciel, la vie des entrailles en cyclone, la tripe en l'air, barbouillure, brassée gluante, tourniquée, pilée en poneau, remontée en gorge, répandue dégoulinante en haut du vitrail, le long du blindage, en compote, par l'effet du triple galop. C'est la mer furieuse sans dessus-dessous, la tempête à sauve qui peut, tous les raccrochés par les poils en bas dans la sueur, caracoleux, les nuages du pétrin plein la vue, jusqu'à l'instant où tout désossé s'arrache, disloque, propage à dames, s'épanouit, bonhomme, sans frusquin, pigeon vole, bascule, vidé, labour fendu, au ventrail hurle, affoles embardées, arrachent encore, ravine à mort plein les sabots,
sabots, épouvantable spectacle. S'il arrive que je divague, loin des tempêtes à présent, c'est d'avoir trop raclé ma tête dans tous les bastringues des pourtours, d'avoir trop fendu la camelote avec mon tarin à vif, dans toutes les pistes au galop, de tous les manèges du 16e, au petit bonheur des biques folles à la frénésie chevaline. Je me suis senti battant de cloche pendant des années, le crâne en gong pour ainsi dire. Je titube encore de la mémoire. Je peux plus voir un cheval en peinture, la vie du guignol au suicide. La ronde continue. Je sens qu'on me soulève et youp dada, le carrousel qui s'emporte. Le long des murailles ça dévale. Tous les gailles à la saute cabri, d'en dessous, étreignant à l'envers l'univers. Mon fier papillon, à pleine panse, je le vois là-bas dans les sursauts. Le capitaine Dagomar, j'ai que le temps de l'apercevoir tellement que ça débouline à travers les nuées de la sueur. Je le vois à travers l'étouffement, l'horreur. Le capitaine Dagomar, c'est lui, c'est bien lui. À chaque foulée, c'est plus certain. Je cramponne au poil, au quartier. Je suis emballé dans la rafale, dans un tonnerre trépignant, dans les éclairs de la ferrure. Le capitaine Dagomar, au point que je suis basculé, je dirais qu'il vogue sur l'océan. Je le vois à la pêche tout en l'air, il ondule en folle farandole. Je le passe à la charge, ça ronfle, c'est le tonnerre des manèges. « Ferdinand, Ferdinand !» Je l'entends, je crois l'entendre. « Où est-il encore ce pitre ?» Il demande au sous-off. Il me voit pas en dessous. Je vais pas lui répondre. Je suis embouti dans les parois, raplati, relancé dans la trempe, repris dans l'enchevêtrement, raccroché au crible des sabots. Les ferrures m'emportent, pilés vifs. Je suis rouloté, farci en lambeaux, laminé en poudre. J'évapore. Le capitaine Dagomar, son képi accordéon, haut par derrière, démesuré, ratatiné sur les sourcils, la viscope mauvaise, il nous guette. Je vois ses joues, des ombres à faire peur, des creux de squelette. Il pèse rien sur son tréteau, il devrait vider d'un écart. Il est tout collé, au contraire, soudé par les cuisses, du métal. C'est un véritable centaure. Il est fameux dans les concours, des coupes et des coupes. On le connaît dans tous les pays jusqu'en Amérique. Sur son alezan Rubicon, faut le voir au travail. Et même sur son doublard ortie, il est l'orgueil du régiment pour la haute école. Soudain, il entre au manège, il vient voir un peu la recrue, se rendre compte des progrès. Il dit rien, il se porte près de la barre, il attend que tout le monde y passe à la catapulte, que toute la clique des mantibules s'emporte et écroule la balustrade, que la viande folle chavire en vrac à travers les sueurs. Quand c'est fini les rigaudons, qu'on est tous épars dans le pétrin, pagaille sans dessus-dessous, bonhomme, bourriques embringués en méli-mélo, pas regardables, il clame un coup « Manège !» très fort. « Garde, la barre au dernier trou !» C'est le moment des performances. Il relève ses pédales, croise sur l'encolure, étrive au garrot, un tour au tape-cul d'abord. De sa poche, il extirpe une pièce de rond, il nous la fait voir, il se la coince sous les fesses, toujours trottinant, tout doux, il arrive sur l'obstacle, presque sans galop, flaf, s'envole, franchi d'un coup d'aile. Il arrive en cabri, petit trot de même, main basse, collé, petite volte, retour, de pied ferme enlève encore l'énorme banquette, sans ticket, dans les deux sens, comme ci, comme ça, une fois, 2 fois, 10 fois de même, barre tout en haut, un vrai oiseau, il touche jamais, monsieur descend, atterrit sec, monocle au port, rien de nouveau. Il fait encore 2 tours en piste. Il se reprend la pièce de sous les fesses. Il la rejette au loin derrière lui. « Garde-manège, la porte !» Il sort tout raide, droit, trop piqué sur la bride. Il salue la reprise, grand salut, coude à l'écart. Il regarde personne. Il part dehors, on le voit là-bas, trottiner loin, disparaître dans la lumière crue. Il est bouffé par le grand jour. Le garde referme l'énorme lourde, rajuste la barre au taquet. La fantasia continue, le pied reprend la suite. Excuse-moi, rien n'est gratuit dans la vie, alors s'il te plaît, clique sur j'aime, abonne-toi, laisse un commentaire, ou mieux, achète mon bouquin, il est pas cher, 12 €, et toujours disponible sur Amazon. Bon, maintenant, c'est bon, on peut continuer.
Le brigadier Lemeu, il était martyr des furoncles. Toujours un autre qui lui perçait. Ça lui mettait du pu partout. Au pied-à-terre, à la manœuvre, pour décoller sa culotte. Il poussait des gueulements horribles. Il se montrait plus au major. Il s'entaillait tout ça lui-même. Franchement, à plein lard, au couteau, flac. Il en avait eu des centaines de furoncles, un peu partout. Il se pensait avec de la paille, du cerfeuil et de l'ail. Jamais, lui, des cataplasmes, des cochonneries à la bouse, il n'en voulait pas, rien que du végétal. Il en était fier. C'était toute une cérémonie, la confection des emplâtres. Il prévenait les bleus. Les gars, voilà que ça me perce une autre truffe sur le rebord du cul. Demain, elle sera mûre. Le bleu qui la saute. Pardon, qu'aime les sucreries. Je suis bonbon, j'ai dit. À ma botte l'oiseau qui se régale. Qui se fait inscrire? La recrue était bonne pour 1 litre chaque fois qu'il se perçait un bubon. Tarif de la chambrée, fallait que ça s'arrose. Toujours du même blanc, par exemple, le vrai de la cantine, le souffle du feu. Le meu en voulait pas d'autre. Celui de la ville, une tisane, un coco fade, une tromperie. Le nôtre, pardon, un embrasement, du volcan de poitrine. 3 années de biberon vitriol, ça vous cuit l'âme pour l'existence. Le brigadier, comme tampon, il tenait beaucoup à son lecam, la plus grosse tête de la chambrée, le plus petit pollard par exemple, une marance, un escargot. L'ancien, tout de suite après le meu, c'était l'embeloque, fallait respecter son pactage. Il pageait 2 paillasses plus loin, au bout de 6 bleus à la file. Ainsi, sur les 4 versants, 3 hommes de classe, 3 Pierrots, ça faisait toute la crèche, 16 hommes en tout, la 3 du 2. J'étais le seul de Paris, les autres ils venaient du Finistère, peut-être 2, 3 des côtes du Nord. Ils avaient pas les yeux très francs, mal ouverts, bleus lavés, pâles des pupilles, les joues râpées, prises dans la masse, toutes aplaties, des plaques de rouge, le front huileux, jaune. Ils se ressemblaient tous fortement, ils venaient tout droit de la culture. Ils venaient faire les militaires, ça les rendait tout rêveurs, d'un rêve un peu animal, ça les faisait même balancer, dodeliner du chef dès qu'ils s'arrêtaient un moment, qu'ils restaient assis à polir au bout de leur chalis, le fourreau, la coquille leur tombaient des mains. Ils rattrapaient l'objet au vol, un rien les berçait. Il leur passait des berlus rien qu'à briquer la gourmette, les quincailles nickel, ça les faisait hocher, cligner. Ils aimaient pas fixer le métal. Des fois, ils en perdaient conscience, ils s'affalaient sur le chalis, basculaient, renversaient le bastringue, emmenés par ce rêve d'intérieur. Le cabot alors, il bramait, il fonçait à coups de pompe dans le tard, bonhomme, pajot, bricole à dame, et puis toute la cruche par là-dessus giclante, toute la flotte sur le somnambule, tout le ménage a recommencé, encore vraiment beaucoup de fatigue en plus des esquintements du jour. Le plus délicat dans une bride, c'est la gourmette rendue miroir. Ah bon cavalier, gourmette étincelante. Voilà le fini du régiment, au sable d'abord, à la friction, puis au Tripoli, acier poisseux, cauchemar de crasse, enduit cochon impardonnable, toujours à mâcher, ruminer, bavocher encore, saloper sa bride, le vice du gaille, la catastrophe. Il arrête jamais son tic éternel, c'est par l'attention subtilissime, l'écarquillement terrible, intense, que l'homme pourchasse la petite rouille, des capes s'attache au traître acier, mais dans la tôle, on y voit louche, on y voit goutte, la lampe est toujours démolie, les cale-bombes plantées au paquetage, au fin bout des cuillères à soupe, répandent une fausse lueur, pas grand-chose, la ribambelle menue scintille, tremblote sur le noir tout autour, emportée au plafond les découpes, les ombres énormes des bleus qui triment, qui gesticulent à plein boulot, mais il se méfie des loustiques. Le bleu qui fait le Jacques, qui lambine, il a droit au redressement d'autor, à la galoche rigaudon, ça y arrive en pleine poire au vol, mais il y va pas de main morte, c'est un artiste pour la mouche, baisser, ramper, n'évite rien, ça touche vache un sabot en fronde, le cuir du farceur il fait la bosse sur tout ricochet, les anciens ils se pilent, ils s'esclaffent, ils en pissent de rigolade tellement qu'ils trouvent ça drôle, suprême. C'est tous les voyous ravageurs, les anciens,
les sanguinaires. Plus ils ont de classe, plus ils sont cons, plus ils sont butés criminels. Il faudrait que la bleusaille abreuve sans cesse ni répit, la nuit et le jour, à pied comme à cheval, tout le temps pendu au goulot. Les pires alcooliques mendigos despotes, voilà les anciens au poil, surtout à l'heure de l'appel qu'ils deviennent les pires ignominies, au moment le plus délicat. Ils ont que des menaces dans la gueule, des accusations folles, horribles. La bleusaille qui pisse dans mon corps, j'ai le goût tout pourri, sa faute, que je l'étrangle, ma langue tout charbon, bordel, au meurtre, l'oncule bleusaille, calamité du tonnerre, brute, le premier qui l'ouvre, je le dépiote, pourri, je lui passe le bout à la patience, j'y ratatine son petit boudin, un fouet, que je l'entende, que je le voie un peu celui qui ose. Là-dessus, il foire un furieux coup, une bombarde du tonnerre, le truc est toujours triomphal, les bleus se cotisent à l'instant pour échapper à la torture, à la punition exemplaire. Le mien d'ancien, le croache Yves, il avait pas son pareil, question d'asphyxie, ils existaient pas les autres à côté de lui comme pétomane, il stupéfiait, fallait voir ce qu'il a mené comme louf à volonté, comme rafale de gaz fantastique, au pansage qui durait des heures, ça l'environnait comme d'un nuage, personne pouvait l'approcher, même son gars qu'en était malade, qui retroussait drôlement les babines, qui reniflait affreux, fallait se tenir à distance, à 15 pas au moins, il était reconnu comme champion, haricot qu'ils l'appelaient les autres en plaisanterie, il n'y avait pas que l'odeur disgracieuse chez lui, sa figure aussi qui rebutait, une vraiment laide, rébarbative, des mâchoires d'une épaisseur large, remplies, renflées, mastoc comme des bêches, et puis sur le rebord des grandes croûtes, des pustules qui l'écorchaient vif. Il arrêtait pas, rien l'amadouait, rien lui disait, il demeurait tel quel, renfrogné, hargneux, acharné après ses cuirs, rien occupé que de son barda. Il devait m'instruire, soi-disant, d'après la coutume, il me grognait de temps en temps des choses plutôt qu'il me causait, il y tenait pas à m'instruire, il voulait pas être responsable. « Je connais rien, moi, je commande pas, demande au cabot. » Toujours sa défaite, il s'arrachait un grand bout de croûte, il replongeait dans son fourbi, forcément à la fin du compte, c'est le meux qui héritait tout, les tracas pires abominables, les pires vapes, les plus tartes affures, c'était pour sa gueule, il dégustait pour ses galons, Jésus responsable au chalit, martyr inventaire, jamais une seconde de répit, forcément, à la fin, bien sûr, il perdait un petit peu patience, il en avait marre de rugir, de menacer tout le temps du motif, même pour balayer la crèche, c'était déjà un tour de force à cause de l'instrument balai qui avait plus de poils, à peine de manches, depuis des classes et des classes, l'arrosoir qui perdait de partout, il demandait pas que ça soit pimpant le meux, il demandait pas l'impossible, mais il voulait que ça soit mouillé, que la poussière voltige plus pour l'arrivée du sous-off. Juste une minute avant l'appel, tout le monde ensemble crachait par terre. En même temps, ça mouillait pas mal, le milieu au moins. La crèche encore, c'était maniable. On arrivait à s'en tirer, même avec des moyens sauvages. Des difficultés atroces venaient des brides, du foutoir, de la pagaille, des parures, des ferrailles en vrac, des mille broquilles, du harnais, jamais rassemblés corrects, des kilomètres à dévider, rassortir, les courroies filées serpentins, la bricole en pelote cascadière, dégoulinante, plein la sellerie, la veille des revues, trimard au crime, que chaque bourdon retrouve ses cuirs confus, falsifieux, tire-bouchons, boucle en pur métal, œillet fin, gourmette sémillante, cauchemar et soucis, tout ça bien douteux, maquillé chinois sur les numéros, voir que le trousseau à finette, c'est pas la console qui l'embarque, appréhender que la sangle à pelure se retrouve pas toujours sur volcan, gaffe à ces rituels confusions, carnaval de sport et panique d'un bout à l'autre des escouades, la veille des pactages, faut voir alors les klebs se dropper et rebondir après leurs navrants inventaires,
misère, secouer à rien les reliquats, se peigner au sang pour des ordures, c'est la tragédie foire d'empoigne, récupérer ou mourir, tout le long des couloirs à tâtons, éclatent des bagarres implacables, au fond des penderies on se tue, à la sauvette au ras des pages, la rafle passe, pille au galop, sous la trombe à travers la nuit, les bougies de la violence s'envolent, y a plus de pitié, plus de préambule, c'est rapproprié qu'il s'agit, son bien s'agoupille, prestigieusement, poisser le bibelot, à la cueillette, au vertige, à la fauche estouffe, par toutes les planques, tous les recoins où les voyous enfouissent la came, aux écuries, dissimulent en taupinière les râpes de nombreuses années, les dépareillés superbes, les parures pour plusieurs remontes, c'est plus voleur qu'une bordée de pie, plus canaille qu'un tréfond d'égout, c'est le vice lui-même, un homme de 3 classes, faut voir ce fiel, cette chicande, de crime dans la perfection du larcin, c'est pire que la transmutation, c'est de la perversité magique, la féerie d'Embrouillamini, la carambouille sorcière des choses, trafic butin, méconnaissable cam, infini foutoir au canaille où le diable tout maquille et troque, va mal, pisté aux fumées, à la trace, aux soupçons tangents, les trilles, la trousse des vergondés, le faux ardillon grand comme ça, le matricule plus rassurant, la triste louche des pareillures, la couverture pas catholique, la vraie culasse du truqué, pervers flingue. Pardon.